sili le atua. E foi a ile langi, male lalo langi. E sili le atua. E sili le atua. E sili le atua. E foi a ile langi, male lalo langi. E sili le atua. Ele atua. Eu fofogia le atua. Ei foi a ile langi, male lalo langi. Eu fofogia le atua. E mata utia le atua. E mata utia le atua. Ei foi a ile langi, male lalo langi. E mata utia le atua. Faiva venga le atua. Faiva venga le atua. E foi a ile langi, male lalo langi. Faiva venga le atua. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, heaven earth adore him. One mighty God we serve. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, heaven earth adore him. One mighty God we serve. Ofofogia le atua. Ofofogia le atua. E foi a ile langi, male lalo langi. E ofofogia le atua. E matautia le atua. E matautia le atua. Foi a ile langi, male lalo langi. E matautia le atua. Sili esele atua. Sili esele atua. E foi a ile langi, male lalo langi. E fofogia le atua. E one mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, heaven earth adore him. One mighty God we serve. 12 you might, hallelujah. 12 you might, yes, 12 you might, hallelujah. 12 you might, yes, 12 you might, hallelujah. 12 you might, yes. O ema o na watu ilalangi. Eto ya fio ma Yesu. E sili esele atua. Sili esele atua. Foi a ile langi, male lalo langi. Sili esele atua. We are marching together in battle, signs of victory in our hand. Sword of the Lord in our hands. Angels before him, heaven earth adore him. One mighty God we serve. O fofogia le atua. Fofogia le atua. E foi a ile langi, male lalo langi. E fofogia le atua. Hallelujah. E alele nei vaenga ole. Praise God. Taya hoia matalo fatu shota to wainga malo le soifua ila moa. Fa monu yanga le tua, fa inta to moa nei vaenga
o le auli e Rich Lolo sale le ataua talofa lawa malo le soifua ma le langi e mama talofa tu foi le sunga le mto faiba ma le fala inga sale malama fionga haleluya ya ele sunga foi le tusia o le kalesia malosi salai ya fa malo ngalue au ia ngā lue ngai lea teimi ma lea teimi ia mālo la pa ngā lue i ia lea tua ma ia whamnul sua fo le li lu tātou tua i mea uma ia o au ina tu tātou poro ka lame ma le whata alofa le vaengo le uli praise God ia o tātou ai ngai hallelujah i lea tafa ma le tu o le kelope ia ia ngale leo le tua ia le pa ia le tua ia I fa manu ia ngale tua malo lo nga lu le mule nga malo le soifua malo foi fa a felo ia tu foi le sunga fa fenga ia waita ia mal pa io lo tu au nga lu ia nga tu foi le kalesia iona vaenga ia ngale le ia tu le tua pa ia tu le tua fa manu ia tu le tua haleluya i mea umalama ia whamanuia le li haleluya I poroka lame pe ona iai e alofa te le atu mo haleluya mo utou anei a uli ia o tato poroka lame haleluya o le ai mainu e mamao le ala I ia le atua ia portali mafisili praise God ia le sa misi mal tatou po kalame le aso nafi ia ona o I foi nei tuatuangia ia po mea sa nei tiutele ma alofia foi ia sa whawhianga I ma tatou ai whatalo whatu ia mi ia le li ia waita watu o le tatou fesili mua tatou fesili mua o ai se tama o reo poamo o ai se tama o reo poamo o ai se tama o reo poamo e mainu e mamao le ala praise God o ai se tama o le tupu o reo poamo hallelujah hallelujah o ai se tama o reo poamo praise God ya tatou fina le wilungo le hallelujah praise God o ai se tama o reo poamo atalofa tu malili fiti me fou tia talofa tatou fesili mua o ai se tama o reo poamo o le tupu a o le fia mo mia po o ai sona tama ai mainu e mamao le ala hallelujah
Praise God, praise God. Josephine Hunt, talofa siani weli. Tato fsili na welunga o ai se tama o reo poamo. Reo poamo o ai se ona tama. Talofa nina eti malo talofa. Ai mainu e mamao le ala, praise God. Le wei tato fisili bua mua o ai se tama o reo poamo. Ia leo tali mai ia Josephine and Maria Hunt. Solomona tasi tatou tali le uanga I mai to e tasi as tatou tali. Jessica Tesibale tupai. Oh, talofa, praise God. Jessica Tesimale tupai talofa. Hallelujah, I o tatou fisili o ai se tamao reo poamo. Tasil tatou tali le ua iai. Mo ke antaparo pati, talofa, Josephine Maria Hunt, Maletali Solomona. Talo watu I le tina talo mai Hawaii, talo for Marita Crichton, te lor tu evala awina lor tato fisili, Rachel Misili Apulu, hallelujah tu e paulo evala awina lor tato fisili, o ai se tama o reo poamo, tasi tato tali le wanga I mai, o ai se tama o reo poamo. Ai mainu e mamao le ala.
ua tali tatou fisili tasi al tatou tali le I. Haleluia. O Solomona sa o le tali I whaftai I le tina talo ia dozen tasvenat. Haleluia. Ma le tali o Solomona. Solomona na whanaua ia le walua mai a Mareta Crichton, whaftai Mareta. Sisi Hope, Tyra Soul. Haleluia, lua tatou tali ia le ua tali ele tatou fisili lea. Haleluia. Praise God. Oi se ta mao le tangata o Faresa. Oi se ta mao le tangata o Faresa. Ta alofa siaso ai tupe tuia. Tui tolo waa malo le soifua. Whaftai mo le whata alofa Hawaii vi ia le li. Oi se ta mao Faresa. Ia mo tupu mta upo sumotasi fa upo fasumotolu. Ia te mawa ina le ta mao Solomona malo le faita uktusi. Tangi ao jei tupu ola. Ta alofa. Hallelujah. Oi se ta mao Faresa. Oi se ta mao Faresa. Faresa te maua le ngafo Yesu. Hallelujah. Ngafo Yesu te maua e Faresa. O ai se ta mao Faresa. Marita Crichton o peta. O ai se ta mao Faresa. O le atali o peta Yese. O peta o lona atali Yese. Hallelujah. O le tamala o peta e ngoi a poasa. Ia talo watu ilo sunga tu fuma eva. Ia ele sunga ele. Auna le tua. Ia malo whaftai mul whatalo wha. Tato fsile ia ise ta mao Faresa. O ise ta mao Faresa. Tasi tato tali. Mo mai Hawaii o peta. Yeah. Ewa to e whaelo atu o ta malna o Yese. Ta mao ta vita Yese o ta mao Yese o peta. O ta lo fatu foi sunga le angelu tau malo le soifua.
Haleluia, tātou sili na wanga yatu, o ai se ta mao faresa. Leo tali mai le, au ona, haleluia, o le tala le lei, mai tutonu o ai tonu le lau mua, o Utah. O ai se ta mao faresa. Mo ke entaparo pati fatalo fatu ile angelu tau fatalo fatu fo itamo lau mua sisi hop taira so talofa o ai se ta mao o faresa ia leo talimai ia Marita o Utah ali bai foi le sunga tamo lo muar sunga le fai la unga tala le lei o Utah ia le la o saufa pe mai ia langel tau o ta mai titi mai sale aula porta malo sale aula o Utah ia o jelo ua tali le tātou fasili. Ua tali le tātou fasili. Haleluia, ona le manmaru tātou teimi, ia na e teimi whapene e masani na ia whi motu wa ima ia le tātou fisota inga e whaftai le atua mone ia mano mahatango fie o le tali. Whanawe Abrahamo Isaako, whanawe Isaako Iakopo, whanawe Iakopo Utah, whanawe Utah Faresa, o le tamala o Faresa, o le tamaloa sale aula ingo ia Utah, whaftai mortali ia Utah. Hallelujah. O aile nu ulo na ono, o aile nu ulo na ono, o aile ingo le nu ulo na ono na ave eile tusia Ioane e kalesia e fitu I Asia. E fitu tusi, hallelujah, na ave e kalesia e fitu I Asia. Ao le mo mia po aile ka o aile numero ono o aile ka le sia lona ono na ave ele tusi io se grey talofa hallelujah ya fa taimol fa talofa sio tato ainga o aile ka le sia lona ono na ave ele tusi hallelujah ayo anele apostolo tusia tia ekalesia fitu mai Asia alo mo mia le ekalesia lona ono ni se kei frost talofa hallelujah ulvai ainga sawe maltali fatalofa tule ainga lea ulvai ainga male ekalesia I filate faya ainga e kalesia I filate faya ai maino ia leu tali mai silo matua hana o perekamo hana ois ia malo o aile e kalesia hallelujah lona ono tali mai ia tali mai el tamale ole vai ngalu e kalesia I sili filate faya sole sa tal pape de kalesia ile pa leo tali mai iale angelu tau mai sili filate faya kele mo gei ia fa o mingo o ia ri ole mo mo ia ka kale ali tali bai foi ia maiaba tamola bua filate faya dice ka frost filate faya o lo vai ainga filate faya
ia le fa ahana ana ai fai mai ia ulu vai ainga o pere kamo e lona tolu. Oli aftai ola ia ia faftai tele lava ole loftu no mai manurewa a sole teine malasia talofa o tali tato visili ole ekalesia mai filate feia le wanga mai ai Marita Christian faftai ole ekalesia lona toru na ole ekalesia lona ono na praise God ia Marita Christian ole filate feia o fea na fana welta mai titi o Manase o fea na fana wai Manase o fea na fana wai stama o Manase ma stama o Efraima o fea na fana wai Manase ma Efraima Manase ma Efraima, fea na fana na wai, fea le la nuu. Ulu vai ainga ai kupito. Ai mainu e mamao lea la. Leo talimai ia teine lea. Ulu vai ainga ai kupito. Nise ke Frost ai kupito Mike Tamasanapu ai kupito Hallelujah Mayaba o lau mua Hallelujah ai kupito le vape mai o vai ainga na fana na uma le walina to luai ai kupito rona wingo Manase ma Efraima Marita Christian ai kupito Angelu tau ai kupito uta pea wele fa pea wele ingi me fa pea ai kupito ali ainga ai kupito ai ale wele ai kupito uta ali ea o ia malo mai yes mai si lo matua hana ia ole o tamana le lata masa pule I meo le onge ai kupito faftai onge alu le Marita Christian ai kupito Mikael Preta ai kupito uta soli praise God hallelujah ia ma lo le tali faftai le tai talino tato sili ma lo fai tautusi ia ma lo fo isa ili ia ula Christian e tuale ia maletali fila te faia sa le fila te faia ia le wa uma wa te atu tato tali le faftai ia le wa tali mai ia le ia Brother Gray le wa una le tua mai maleponi o vai ngalu I ai kupito ali io le foi esse foi le ngo le fa ngo mel tangata le ai kupito le fa tai tali tato fsili o tamiti nei sa fa na ai kupito le tala ia Josefa ia sa fa manuia ia ile atua ia ma be Josefa o le ko vana I tonu ai kupito ia na fa ia ilo na to lua Hallelujah es el mana I ole ta malo mo fua I el to lua ile ta walu sue
ia ele alu se tina posta ma ai alu le tupu e su e mai se na su e mai ele tupu ai kupito io e su e mai ele tupu talo fa fetalainga Susana ia malo le soifua le ala watali tato fisili praise God hallelujah o ai kupito safana wai tama ia Wai na fasa nga tau ia kitiona, o ile nu una fasa nga tau ma ia kitiona. Le na ala ina alu le angelu ia kitiona mfape atu oe na le toa maalosi. E te faa o la ina lo nu mai lima o le nu le anga lea, o ile nu le anga lea, nu fa pau lea ma nu ese. Fasa nga tau ma ia kitiona, ai mainu. E mamao le ala. Wamalo sana waftai fatalofa. O leu tali mai Mike o satu paitea imitiana. Oi sole e ali. Nu tapa lolo ali nu le ali. Satu paitea imitiana sole. Koi kiki a lokarga akala se kangaka ele morbeo le fai fua o kala o le afionga ia la vai ainga mitiana a sunga mayama hallelujah to fo mitiana se e mai faltua tene mai Brisbane o mitiana Susana Fetalainga Nise ke frost, hallelujah, mitiana. Ai maino e mamao le ala, praise God. Hallelujah. O oe na toa malosi, e te lavea ia lo nui ke lo o wa levan fatatia o i tafa e le atua o e te lavea ina. Hallelujah, mitiana. Ma maleka mai a moke taparopati taftai ia le fa mai ia vai ainga e fitu tausanga na pule ai mitiana hallelujah pena fa sasalapa ile o langa o Israelu e fa a ta alo mitiana i mena maufai o lato lima vi ia leli Marita Crichton mitiana fatalo fatul to ino malponi pualoni talo fatalo fauso ona ia le ia o anga e mai nei vaenga o le aso ia talimai ia Tani mai foi ia au ona mai hallelujah mai malponi tia fausi hallelujah brother Gray mitiana mai le lava oi sole ali sole ala ele ilo ela ukamala ela esa mai le lava ia watali tato ofisili o mitiana o nisi o nu fasanga tau mai le nu o le atua hallelujah matau le fo mitiana e mafua mai hallelujah e mafua mai le atali o Abrahamo o le atali o Abrahamo mitiana fa na ul fine no aketura hallelujah na uma ia Sarah e to e faile stein al tamo Abrahamo na yeila na Lona to luan fana mai ta maitia na e mitiana foi len sa mo se no foi ia leli ia
Faftai mo fatalofa, faftai mo fatalofa, tama malponi lea, to ina malponi, faftai. Hallelujah, via leli, praise God. Hallelujah. O fena o ti ai Peter o le tani la tato ofisili o mitiana. O mitiana ia ma amaleka le fa mai ia o nu nasa sili o na polongai Israelu. Ni ia le atua i le taimi ia o tu fatu la i mai loe le atua kitiona. Ia le fa masino kitiona. Ia na te lave ina foi ia pena te faia se fainga ia te ilatou. Ia feala lau fau paseli o manusina ta alofa. O leisia tato fisili, praise God. O ai o fafine nei o le fafine o nu ese. O ai o fafine nei o le fafine o nu ese. Te pora ruta seluia patisepa. O ai o fafine nei o le fafine o nu ese. O te pora o ruta o seluia ma patisepa. Isfo ile atua inga afisili. O ai o fafine nei o le fafine mai nu ese. Hallelujah. Praise God. O te pora ruta seruia ma patisepa. Ulu vai ainga o ruta leu te ima o ruta o sauta tali mua o ruta hai mainu. E mamao le ala. Hallelujah. O ai o nei fafine te pora ruta pat sepa ma serwia o le fafine o nu ese. Le watali mai ulu vai ainga o ruta o pat sepa. Tali mai ia tufu mayama ruta. Tali mai Josephine Marie Hunt o ruta. Fatalo fatu maslin elia talo falo ainga mai na mouta bana motai talo fa balo le soifua oli leli talo fa ruta ole moapi Josephine Maria Hunt, Susana Oruta, Hallelujah, Marita Crichton Oruta, Ulubai Ainga, Ruta Lava Ole Moapi Nu Ese, Ia Oisole, Vai Sauale ngo Sarali le Sawali, Wale Akarari esa o Sarali. Luna winga ole fita wa na watu sara sawia mase supo. Elo olo tuwai mentato fai supo. Pualo ni ruta mai moapi. Faftai. Uatari le fisili. Uatari le tato fisili. Hallelujah. Uatari le tato fisili. O le teine leo te pora o le whamasino fine lea na tupu mai tonu o Israelu, whamasino fine lea o le whafine Israelu, o le auna lea tua, hallelujah, ia o ia sa whaima whamanuanga o Israelu i le taimi, hallelujah, na whasanga mai karana. Ia leo tali mai ulu vai ainga o ruta, hallelujah. Ia leli. Ia o te porana al te ia o le fine Israel. O le teine lea o patsepa ia o le grand total o toi ino aitofele. O le ana fai ia le polokalame tavita ia le na whana mai Solomona. Ia leli. O seruia o le tua fine o tavita. Seruia o le tua fine o tavita.
a oruta ia ole fafine mo api pe ona mo mai el tatou ainga faftai tali ana ia tali vi ia leli. Praise God. O fea na oti ai Peteru. O fea na oti ai Peteru. Ai mainu. E mamao le ala. O fea sa oti ai le apostolo o Peteru. Alon fai tau tusi. Ia malo fo ile ngā lue. Ia leli malo fo sa ili malo fai tatalo. Ia lau ta male sau o fuma ta o mai sino matua o Sara le ina wale au mai o sana. Le ai o se le ai o sana supo. Hallelujah. Oka gigo asoli. Ruta luce uta uruta riu Josefa. Ia vaftai. Elo se teine onu ese on teine o le teine a mai telefou. Le uta mai tu fou mai aba tambore la bua na oti Roma, fea na oti ai. Pai mai ia ulu vai a inga sa oti whamaturo i le atunu o Afrika. Ia whaftai mo le tali. Tali mai fo Josephine Maria Hunt na oti Roma. Ai mainu e mamao le ala. Lua tatou tali e wangai mai Roma. Mayaba and Maria Hunt Josephine. Saule istali mai sa napu. Ia ole tama ole angelu tau sa napu i Roma. Ia sole. Kona pe welengi Roma kanga sa napu ali. Alela ali ole matangi mai sa ali o tama Roma ali. Tai la usuga mortali. Ia na tonu a ai o le mafangana na tali mai famo Sarah Preta. Sarah tani elu Preta. Le tau wala au Sarah au mai se supo. Ia malo. Hallelujah ta lofa se. Ia se umar tato por kalame na feksa kuleo se mea o sau supo na e alu le fale ainga lai oi lai mangele taftafa ole vai tafa o miro moa e ta wala papa ngai miro moa ngai ta ingat fale ainga na e te alu e piki e sau supo. Hallelujah. Fole lia kai oh malo ye talo vai ate oi le sunga se te tai talo fa di eleli. Praise God. Ai mai no e mamao le ala. Le tatou fesiri o fea na oti ai Peteru. Atai walia. Tai le mo ati nai manu ia mai o eltina vi eleli. Ia. O le mana ia ulu vai sa tonu wan mena to mai o so le sa u ila lo na ulu ai u ilunga ona vai a ole ai ona sa o le ia tala o fele nu una fasa na fai ai le ai tu ainga fasa langa ia Peteru na oti ai Peteru sa o le tau fai mai. Oh
ia lele wa fai ia le fai ai o le fai le supo pa ua to ina ai sa lafo mai lungai ai sa lafo mai lau mua i tamo lau mua se lalo i le tu saute tamo le lau mua se pa ua mo le to ina ia malo faftai le utau mai ulu vai ai nga Roma tale mai Susana fetala nga Roma station oka Gai station hallelujah ia ua tali le tātou fesili na oti Peteru i Roma sa o leile na faa i loa mai ia o le tala ingo al fina ngalo le atua sen matautia tātou wa i nei tangata ia e ofo ia tātou ia i tu inga le fo i tātou wa ai le au nga ia le sa fana il tangata o la launga ia e fana isi uso au una le na launga se va en o Utah ia e faftai le tupo sa o ta ita pe sa o Utah sa ia e sa fana il tangata ona o le nau e ave le fe aua le atua ia le ala maua mai e ulu vai ainga le mea tonu le na maliu wai Peteru ia le ali ia tātou te fai pia ma whamanatunga ia te i tātou le loto te tele o le whānaua le atua ia o le e whaairoa mai o le tātou talo e mole malanga ale angelu tau ia por whaatonu na e sauni e malanga atu i ngai atu Wellington hallelujah hallelujah le se mela e babe alua i hoi le lau mua on te mana o te lata te hoi le lau mua hallelujah no la tu mo fo yo waluna o wa tamta o to alua di ia le ali praise kata o ta fai pa ua e le se mela e fai pa ua ko kas hallelujah tamta to alua pa e mana o ta te malanga ta fai pa ua ia on sai wala ta mai te sema ai mai no e mamao le ala ma wala ta totali wa vivesi le tonu Roma hallelujah wa tau fai fasioti ia le kalesia pa ia le atua aya ese le mana io le loto tele e toso mai Peter pe ia e toso mai Peter lofo Peter ia ta watu ai ia Roma mata watu ia na wosi o le mea fuare oti hallelujah le ona ile atua mai au se mai tau ta wa o te mafo ia ta ki tiona foi sa talofa atu Peteru ia lea awale ilunga lo ulu ai u ilalo lo ulu ai tu ilunga vai ia ele tauno wote pe ona oti o lo wali ia le li ole a loto tele ha o te halue ia tawati pauli talofa desi atato sili malo na Peteru na oti Roma esele mana ia sole esele mana ia leli o ai le tama o le tamale o Yosefatu o le tupu Yosefatu o ai son tama o ai se tama o le tupu le o Yosefatu ai mainu e mamao le ala tupu o Yosefatu o ai sona tama ai mainu e mamao le ala hallelujah fasung inu te ai le tu la se folo malelua o ai se tamao Yosefatu sole
O e te aru whainga me o lo walo molu sami ke afo. O e te aru te whangota na o te mana o te rata o. Ta molu umalea. Tali mai ulu vai o yoramo o ai se tama o Yosefatu. Hallelujah. O yoramo le atali o Yosefatu. A le mana umia se tama fa tai lu vai mortali mana yal tali a ole atali ina o tamalo a le mana umia lona tama. Tali mai tama lau mua mai a maftu fau o asa. Tasi le tangata tate atu tau awe ta whainga paua. Sunga le au ona lea. Le ai mania i taftafa i o pori rua e mania le alonga i taile o ngā sami ngā el mei e ti taipei. O ka ngā mai sani na maa o maa whanga ngota ai ma le swaibi awa wo reilo e inga taipi awa le o koi ai. O le tupule na o Europo amo e valu tau sanga na oi ia le ai o le tātou te iai, whaaftai mo le whaamtalaina, whaaftai fwoi mo le soani mai, a o tātou tupu le tātou te tulia o aisona tama, hallelujah, o Yosefatu. Mareta Crichton o Asa. Mana ia o le tupu le na o Europa mo e valu tausanga na tupu ai i oe, whaaftai mole le atali il na o Yosefatu, hallelujah, ia e valu tau sanga na tupu ai, hallelujah, fa e tupu ia yuta, ia. Lua tatou tali o ai se tama o Yosefatu. Ai maino e mamao le ala. Ai maino e mamao le ala. Ia whaaftai lu vai mo tātou tali mai o lu vai o asa umaloa reopoa mo avia asa loa ia awal faa awane fa poleina tātou tolu tātou tali, hallelujah, praise God, toi luan tātou tali sau, hallelujah. E mamao le ala, ai mainu e mamao le ala malo fai mea onga, malo sa ili, malo tatalo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia wa lava tātou tali e tolu e tali e tātou sili. Hallelujah, tātou tali lea mai au vai ainga o reo o asa. Tali me whi marita Crichton o asa. Tali mai fo i tamo le lau mua. Sungan whai launga mai lau mua ia tu fo mai yama o asa sa o le tali. Le ngafa le fa solo mai e ulu vai. Umalore o poamo le atali o Solomona fa tau fa nau e reo poamo avia. Whanau e abia asa whanau loe asa le toi ina le tama au le lei o Yosefatu. Whaaftai. Hallelujah. Ia whaaftai o mōre tātou fisi leo sa ue foi ia le angelu tau. Leo sa ue le tama lea mai sat paitea. Le sunga ia Brother Gray o asa Mike. O iso le ali. So le Mike Lewi, e jangan nai o ya Mike Lewi sa fusu ya so ya isa mo ni sa mai fafo. Sa ole Mike Lewi o sa mo. E sa ole ya na le oti ya ole.
Mike le wia le o vato o Mike asa mai aftai la usunga artama mai malponi vi ele li isole vai to saufu ila lo tama lo sat pai o asa ole ia le tali mai le angelu tau haleluya ole tama mai haleluya mai sat pai o asa tali tato ofisili o asa ia le li ia famu ia tule tuol tato au tali fesili umana feanu Yesu le palapala mili fatasi a po ai mata o le tawaso fa mai loa alo ka ele o fea le mea na alu le tawaso ma ona mata palapala ta ele ai umana feanu Yesu i le palapala po ai mata o le tawaso malana fionga fa pe atu alula ia e ta ele o fea le mea na ta ele ai haleluya o fea le vai na ta ele ai atalawato o falua albanini ta lofa ta malosa paitea o asa haleluya e fai fo ile pito asa nai sili haleluya ai maino e mamao le ala tali mai uru vai ainga o le ta elenga i se loa. Tali mai ia le angelu tau o le vai ta feisili. Oi soli. Kau ka ua li sili o ga lenka ele ka le ali. Tali mai mareta Christian. Hallelujah. Talofa Leone alo tapua e talofa mareta Christian se loa. Josephine Maria Hunt. Hallelujah. O se loa. Tali mai Josephine Hunt se loa. Marita Seloa, Uluvai Ainga Seloa, praise God, hallelujah, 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 praise God, hallelujah. Mo pele avanoa, mo tatou tali, toluan tatou tali, a wina atu sole alofane il tatou angelu tau, pol tatou fatonu, tava ai wa telin sasi anatala, wa ese fo il fainga o lana tustusi lungo fe autus tusia, wana le seo na ao e lo fane ai stangata i se supo hallelujah i supo afato i fumosto ina pasamo tayo the Rangers Trevor Rangers hallelujah ia leo tale mai ia le angelu tau o se loa mai o manu le o talo fa malo posima, malo le soifua, ia, tau mailo ainga, leo watato e fasu maniva minute te ai le ito lai se folo malelua. A lea tato to e vala awina nero tato fesili, por to e lawina nero tato fesili, muna i tato ainga fato a tau mai, hallelujah, wa umana fa mano loi Yesu, hallelujah, le tangata na watu e tau waso, le fa mano longa la, na uwe Yesu le palapala ai feanu ia milimili mapo ai mata ole tawaso pe mili ai mata ole tawaso no mai lo le alu ta ele o fea na ta ele ai maino e mamao le ala le ta ele ngai se lo alo na winga ole awina ia le o tali mai ia ole vai ainga praise God maletali o se loa
Oh, lele wa seafood soup por ka malo sole. Ona winga vai lona winga la ia ana pa ua po ni ana maso la e. Ia ai wa tau no si supo ta silua tolu so luma la le ole supo maso pa tai tangata anga le leia ne lei ele tawaititi sale aula. Ia wa tali le tata ufisili ole ta elenga i se loa. Ole ta elenga i se loa. Hallelujah, na alme tato te fai le fatua tua. Hallelujah, tal tonu o yei fa malo longa ale tua. Praise God. I tato wa ai nei vai tau saka la wesi. Au fata i tala me saka i fe e a. Tato le me saka i fe. Ia ia malule pa wa mangeso le mea. Ia ole faile tatau to tonu sakore la wesi ia. O mea na inu al to tele. O wel mato wa inga o to afa mo talo se is la ilo wa tali fo mo yale e maini la wesi la se lua se. A wa to mo saka sol. Ya vi yale ali. Fili ava talo fa. Vai o manu leota. Ia vi ia le atua mo tato fisili au winatu. Hallelujah. Ke lo tato to fisili fo ile au winatu. O ai le profeta na fa wina Solomona e fai matupu. O ai le profeta ma le osi taulanga na la fa wina Solomona e fai matupu. Hallelujah. Wala, mai tabita wala au le profeta la sau, wala au male. Wala au male o staulang male fai taulang sau. Fatia ti e pena ia fatia ti e Solomona i la ufalata. Na o le fau a uma to fe e mai le o ala langa. Ua fai Solomona matupu. E sui ai au. E nofo ilo nofo ali. Ai mainu e mamao leala. Praise God. Tato to e fisili o anga yatu. Mo le tato fisili mo. Pero feta na fawina Solomona. Male faife au po le au po le. Osi taulanga. Vai a inga tali mai nā tano masatoka. Nā tano masatoka. Malo le tali, malo fai tau tuspa ia, malo sa ili, malo lavale. Hallelujah, le fa malosi. Hallelujah, tele se manuia le fa na wale atua, ma le aingo le fa atua le nei vaenga ole. Tato tua i polo kalame fo i le ole nei yaso, ole nei fo i vaenga ole aimainu le nei yaso, ia le atua malo mo le vai yaso atoa i mea umai pei ona fatino ele polo kalame vi ele atua mai le sunga la una le atua fu fo mai ava na tano masafotu tali mai mareta Crichton na tano masatoka. Hallelujah, hallelujah, e mamao leala. Praise God. Ai mai no te malosi ai mole ne yaso e mamao le ala i o tato wopea matala noa i le mamalu ma le sisili ese o le atua mfamanu yanga le atua. Hallelujah i lunga i ate i tato i lea taimi ma le tuaso. I ia le li. Mo le tupu mta mo fa ipo e tolu sumantonu ma le tolu sifuru ma le fa tai mai a Josephine. Hallelujah. Tell me Marita Crichton. Hallelujah na tano masa toka tell me fo i a Josephine. Mo le tupu mta mo fa ipo e tolu sumantonu ma le fa vai ainga mo le tupu mta upu
mua fai upo e tolu sumatolu e ole tolu se fulu male fa. Ia moli le nganga whaftai le aingo le whatua tua ili nei vaenga o le aso o le tatou tu siilna na olo anga ima ia il teimi ua toi ina tawita. Ia na whapea nei leo tawita. Hallelujah. Ana tano ia sumia. Hallelujah. Wala watu ma ia sa toka e te rua susu. Abe ia le abe lo watali. Abe la ufalata na lua ole ile vaile lai o. Hallelujah. E te lua o e whau ua ia. Na lua ole ile vaile o kiona. O ia kiona e whau ua ia Solomona e whai matupu. Hallelujah ia Israel. Ia leli. Ia te mina la efe ei mai tangata whamai ua whai nā tano o ua whai atonia matupu ia Israel. Ua te il whalongo atu ase ua le pu leo al pu mare le alanga tangata o sa ua whai Solomona matupu ua fo i mai le leo umana whau. Te i se me te ia i atonia, se me te ia i o apo, se me te ia i aviata. O le whau ngā le na whai mai ia Solomona aviata, sa ue fo i lo a ingai anatota, e leto e whaia oe ma. Hallelujah. E leto e whaia oe matupu. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ai anu tau ainga e leto e whaia oe mwhaiwhi au. Tama vi ia lau whiro nei wa engo le aso. E la e oi le vi inga e te pai le vi e te pale i le vi inga. Iova rafa oe o le atua oe o le wha maro longa. E le o liu oe o ana nafi o le nei aso e o lava oe le wha wau. Moli mawina e lau o ona le profeta. Hallelujah o Isaia o au wha lava malo loa i mātou. Mato i loa o eno mato watua. Hallelujah. Tele me luluwina e la ufiwa e fetalai wo o ile tu aso o maile luluwina o mea uma. Ai te fato toe na o le mea ele mawhai o na luluwina. Mato i loa ele ise mea tele luluwina tama o ena e whai e te luluwina mea. Awa ele luluwina lau whanau o ilato uma i ele fatua tua. O ilato i ele talitonu ma fatua tua i suafa o Yesu Keriso o le ao o le whamaro longo mato si atua i Paulo ma le ainga le otele, hallelujah, le tinaya le otele tu sona mato whalongo. Mato te bala i o mato no fuanga o New Zealand o amaile mala auta ma. Aya mato te fatua tua, hallelujah, na e whaia ia me umanao na sau le tai au ia te oe ma whape atu. Fa mole fia malo lolo fa malo lolo tatali sa fa ya tul tai au ele ma fainta au ai tau o sau feta lainga e fa pe na mato vala au ile nei oli tama hallelujah una mato vala e mato te fato to ele sa mato ngaruenga hallelujah ai mato te tutu ile fato tua e uina va mamao i mato ile basa male basa. Ai fatua tua olo iai lo mana whamaro lo i New Zealand e Australia i Samoa so se vaenga. Bato tatalo i lau whamaro lo o lea tua whaiva venga. O lea tua tali manao o e hala ia Yesu Keriso. Ma nama atu ma e pai atu i se pai fo. Lau upu pe ona mato whalongo longo mo mato whasoa o le whamaro longa lea vala au. Fa afua ile mana o lo toto le mana o fa lava hallelujah siatali ipo ai lava le bomoli mai mato te tutu fatasi malo ai ngai lunga upenga ta fa ilan momoli atu o mato loto male fatu atua hallelujah ile talitonu
Hallelujah, I lau fa marolonga, fa marololo, ainga mama. O a ule tangata sala. O lo wa inga malau fa nau, o mato ilungo le nei polkalame, o mato o tangata sala. Awa mato la fua, ia tu le mato fato tua, ile ingoa etasi. Ile suafa etasi, ele ise suafa. Hallelujah, wa uma ile ola, ile langi male la langi, na ole suafa o Yesu Keriso. Ele ai se suafa ua fasilina e la ua fio. Ua na o le suafa o Yesu Keriso. Le suafa lea mātou te tatalo i ona wha lava lava. O lau wha marolonga. Ia i lunga le li ia o le atali i po le afine e pei ona momoli mai nei tuaso. Olo o iai le mai. O ai fo istasi o iai se mai i lona a inga. O ai fo istasi o iai fa mai e pei ona mato iai le ataimi ma le ataimi. Ma na mato lau fa marolonga e ala i le suafa o Yesu Keriso le ao le fa marolonga. Vi alo suafa tama. Vi ia le atua le tama. Vi ia le atua le alo. Vi ia le atua le anganga paia. Hallelujah ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Vi le atua nei vaenga o le avea whata atu lo wainga tu saltatu tu fatasi. Hallelujah mo le mana onga. Ia ona o le atali e pe ona au mai. Hallelujah pe o le afine po le atali e pe on tatou waba ia tu e nei tu aso ia tatou taltonu mo fatu atua. Ele o se mea sesi. Ele o se fa marolonga se ekalesia po se fa marolonga se faifiau. O mea uma wo fatonu ia i mai tatou wele atua tatou te tatalo le tasi mo le tasi. Ia fa manuia le atua ile na fa marolonga ala ia Yesu Keriso i lungo si o tatou watali i po le afini. Ona le suafa Yesu. Tatou feiloa i le tau le lima a wina le ta polo kalame i toi polo kalame whakelo neiwa i aso. O le tau langa afi. Lau au ne tau tua ia te oi mare nganga wha maulalo ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Vi ia leli, praise God. Okay, la feiloa i bea.